Bahar, iko harinan ranca untuk badu kabau. Iko dari pareman-pareman tuh, pertaruhan yang terakhir. Saya lo nyoba rasa kika kami lebih hariko borbol. Ali, rajuang salamoko subananyo lahilo. Kok dape tarian lah sarupo itu. Hari terakhir mamaku. Salamuku mama memandang tinggi yang ayangku, seratu aku. Tapi kini mama mesti pai indah babaliak lain. Capek, ambil mana? Serupuk kabau. Pandi, tunggu risiko. Perhatian pertandingan kok. Perhatian pelajari, awak pasti mana? Alun lai, mama mesti menolong si Borgol supaya menang. Apa caranya dari Siko? Ilmu gaib? Ambo yang tak percaya je ilmu gaib tu. Hanya ada cik yang ambo tahu. Tidak ada cik pun ilmu gaib yang bisa membuat bapak ambo di luar bumi. Sebabnya mama namu menolong bapak ambo. Saya suap mama berjanji ke mandiang tentu waang. Untuk menjaga hubungan juga baik saratu menolong ayah waang. Cuikulah inyu mencari makan. Sambil menjaga nama baik keturunannya. De inyu adu kabau ko indak karajota sambia. Liau baraja ke ayahnya. Ayahnya baraja pulo ke ayahnya. Kinilah tiba masuknya de waang, baguru ke ayah waang. Lah banyak nan tambiak dari karabai waang. Baitulah idui keturunan waang salamoko. Menjaga nama baik keturunan. Mengasi Borgol nan diperalai. Melukai si Borgol, menyakiti hati orang lain. Ubahlah caranya. Ambo ketek lah, Mak. Turikan katu atiang. Babaliak kanambana.
Kini hari terakhir Mama untuk menolong Ayang. Untuk selanjutnya Waang lah. Mama. Pandi. Mama. Iko barang tan tuang. Diambilnya dari Mandeden. Ini ikut Joden, aduh nak kalian selesaikan. Tapi Pak, elok ambo menunggu si di siko. Keborgo ka sakitnya lah. Aden tahu Waang kaba main senyo. Si Borgol ndak bisa dijadikan alasan. Laki lawak pai. Allah wakatunyo Waang tahu baa caronyo awak menjunjung tinggi harga diri awak selamoko. Inyo baru tang jo awak. Mesti dibayarnyo. Ambil parang den. Bawa. Bayi. Bahar, sabar. Den bayi utang ko secapeknya. Datuk, utang datuk ala lamo bana tu. Kini den ambil kabau datuk. Ikulah aturannya tu. Lai takana dek datuk wakatu bapak datuk marampok kabau cerona sama ka bapak den. Dulu kabau jantan den kalah diambil kasadonyo. Ini jangan diambil pula kabau betinu ambo nan cik ko. Pak, Pandi, pai jo siali ambil kabau tu elo. dia nampak si hitam baru baranak. Wang calian mungko kepadusi, bujang gadi. Gol, angkan hati ke si hitam. Mas hitam ka di bawah. Ke pasar, apaan kemanjua ke rumah potong? Awak mesti pergi ke pasar, kamu mesti ambil balik si hitam. Adan Pandi. Ambo Ida. Adan ada cara. Satu ya dan pai. Datanglah kasiko, jaliaklah kasiko. Kau beknya lado disadiokan, japuilah kamari. Lai sakit gigi, sakit pari, sakit tiga, malaria, japuilah beknya kamari. Datanglah kasiko, jaliaklah kasiko, beknya. Tuan, ambon yo balik kabo ambo. Oh, nggak bisa. Kalau bayi itu ambo tantang tuan. Apa kata kau? Ambo tantang tuan untuk belagu kabau.
Kabo ambo si tambalagu jo kabo si borga. Indak mungkin. Indak biasa terjadi kabo batino balago jo kabo jantan selama ko manang. Bako indak, tuan camek kabo jantan tuan kakalah. Ambo menantang tuan kuah. Kabo ambo balagu jo kabo tuan. Kalau nyo manang, kabo ko balik kamu. Kalau nyo kalah. Kau tahu enggak? Kau lebih gali dari bapak kau. Oh, hendak takut. Si Borgol alah 9 kali mana. Kalau kau kalah dan ambil kau tu. Jo kau dan ambil. Kau mesti membayar dan 10 juta lagi. Sebab kau lah sangat banyak menyusahkan den. Kalau si Hitam menang, untuk ambo si Hitam. Dan kita menyudahi pasar taruhan sama mukolai. Lain namuh tuan. Jadi. Calit datanglah kamari. Tolong bek lalu, Pak. Untuk siapa? Untuk Pak Ambo, Pak. Pandi, ambo pai mencari-cari. Kamu sih pai. Dia menerima tantangan awak. Tak usah Rusuida. Ada nak doaka. Pakailah, terjaga orang beko. Tidak, capek lari dah. Gadis mantiko. Waang kamamwe awak kalah. Pandia bana. Waang terpengaruh di pajak parus itu. Waang indah anak den. Tak balik-balik ini yang diberang dek kerana kelakuan nang tu. Hanya belago. Pak, itulah manang. Ikon selesai lagi. Wang bisa menyudahi. Wang lah tahu negari Papua Pandi. Turikan katuan biang. Apa nang kerajuan si Kopandi? Lakilah kemari. Rantian Pak Tarwanggo. Tadi ada kanak kampung jangan dipisah dari induknya. Pak, nak do sedikit juga para sana Pak. Sadonyo ka diambil punya orang go. Anak surako. Nyo na mulu-mulu mambi rato. Ada na nyo mambi. Pak ada balik. Janda. Yang bentuk kok. Alah Pak.
dah. Anak tidak tahu duntuang. Inyo nak mulu-mulu ambil rakyat. Ada nak ambil. Hak Berhentilah. Berhentilah. Ini anak kecil. Samo. Ali, ambil borgol. Kita pulang lagi. Pandi, awak pulang lagi. Ida, waktu tujuan aku nonton isu.